Datuk Seri sebagai mukaddimah. Saya sejak dulu lagi mengikuti perjuangan Datuk Seri dan saya pernah beberapa kali terlibat dengan demonstrasi reformasi dulu sampai kena gantung Datuk Seri setahun. Tapi alhamdulillah saya tak pernah menyesal terlibat dalam gerakan pelajar dia membentuk pemikiran kita hari ini. Antara yang saya tertarik adalah keakraban Datuk Seri dengan almarhum Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Kalau Qaradawi pernah menulis tentang satu buku, pengalamanku bersama ikhwan, saya nak tanya Datuk Seri, pengalaman Datuk Seri bersama Dr. Yusuf Al-Qaradawi dan perasaan apabila Al-Qaradawi pergi meninggalkan dunia ini. Datuk Seri, silakan. Seorang pemikir, seorang alim terkemuka di dunia dan wafat tahun lalu. Saudara, saya kenal beliau sejak saya pimpin ABIM. Dan saya lihat sosoknya, ilmunya mendalam, semangatnya kental, sikapnya jelas tentang Islam, tetapi sikapnya sangat sederhana. Bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati ahsan. Dia betul-betul hadam. Jumpa dia itu tidak pernah menyakitkan. Bawa semangat kecintaan, kasih sayang, rahmah. Dakwah itu dakwah yang tidak babal, tidak hukum orang. Bila ada tren ketika itu, tahun awal 80-an, bila ada tren kafirkan sama Islam, yang disebut takfir wal hijrah, dan kafir mengkafir, dia tulis terus. Bukan tugas kita mengkafirkan, tugas kita mendakwah. Dia datang ke Malaysia pertama kali. Saya masih pimpinan ABIM, iring dia ke Universiti Melaya. Kemudian dia tentunya tak salam dengan wanita. Tapi ada seorang profesor Melayu, wanita, angkat tangan. Terus dia jabat salam. Jadi kita tanya, Syekh, sebab apa? Dia kata, biasa saya tidak salam. Tapi saya tidak mau rendahkan darjat dia, memalukan dia di khalayak. Jadi tak ada salah bagi saya salam. Saya tidak ada apa-apa niat. Itu kan kebijaksanaan yang sukar dicari kadang-kadang di kalangan pendakwah kita. Ada anak-anak tanya keras menentang. Kalau baca buku dia tentang sikap melampau, tak ada. Dialog dia di Amerika, di UK, di dunia Arab, tidak pernah bunyi menolak dengan keras. Kamu tidak mau Islam, kamu terus masuk neraka. Kamu tak ikut kami, kamu sesat. Tak ada langsung. Dia menerangkan dengan baik. Kepada saya, dia tahu semasa saya jadi menteri, dia tahu ada bukan Islam di bawah kita. Dia kata, Anwar kena jaga. Kamu kena jaga orang-orang Islam itu biar ada maruah. Kamu kena jaga perasaan orang bukan Islam. Jangan dia rasa tersisih dan terhina kerana aku bicara soal Islam. Kerana kekuatan Islam itu bila kamu bicara Islam, dia tambah kasih kepada kamu. Jadi kalau tanya saya tentang Qaradawi, dalam keadaan saya di penjara, dia tulis keras, mengecam sikap zalim yang menolak kebenaran, menuduh tanpa saksi. Dia ditulis jelas. Dan Azizah ada ketemu dia di Qatar semasa saya di penjara, dan dia kata dia tidak akan datang ke Malaysia selagi saya tidak dibebaskan dari penjara. Itu dia tokoh alim yang kita hadapi. Tapi yang penting yang nak tekankan sosok ini apa dia dalam kita dalam dakwah dan kebangkitan Islam. Islam mesti menunjuk keupayaan dia, bawa satu mesej rahmah, bawa boleh mampu menarik minat, bukan menimbulkan kebencian. Ya. Dengar pidato-pidato dia tidak pernah caci dan menghina orang. Orang ini sekular, orang ini liberal, orang ini menyesatkan, orang ini tidak bermoral. Itu tidak pernah dengar daripada tokoh ulama. Yang dengar ni hanya ulama-ulama picisan yang knowledge rendah dan didukung oleh walaun yang tidak berfikir dan tidak pernah betul. Jadi sudah, terima kasih kerana tanya masalah Syekh Qaradawi. Satu contoh sosok seorang alim yang benar saya kagumi. Dan memang saya tiap kali saya ada ke lapangan, kalau pergi sekurang-kurangnya setahun sekali, saya mesti bersama dia di rumah dia di Doha sama dengan Azizah dan keluarga, kerana
Saya anggap dia sebagai seorang guru, seorang murabi, tetapi dia mengajar kita tentang kebijaksanaan, tentang kesabaran, tentang istiqamah dan tentang memuliakan insan. Dia memuliakan insan. Tidak pernah dengar dia meremehkan atau menghina. Dalam ketegasan dia pertahankan kemuliaan Islam dan sistem Islam yang syamil wa kamil, yang lengkap dan sempurna. Tidak pernah meletakkan rasa kawan-kawan kita bukan Islam itu seolah-olah terpinggir dan direndahkan. Ini dia kehebatan seorang pendakwah ulung dunia.